Ari oro no phai sindal jwkma bwsa busu muthubui kabui phai oro no manjagwi norok muting lai tong. Sindal. Tamo wngkha ba? Hwnkhe? Bwsa khe aro kobogwi. Tamo wngkha ba ang bo bai se kaijaknai, bono se hamjago hwnkha hwnkhe. Tamo wngkha ba ani bwsa busu kwrwi, oro ta sadi ano, ang bo bai. Nang tomung mwtwi se. নাই, তা তুমি আমার ভালোবাসো তো না? ও থাকবো আমি তোমার লগে জীবনে, হ্যাঁ? ঠিক আছে। আমি, আরে। হ্যাঁ, বাবা। Tamo? হ্যাঁ? বাবা, এটা কি আজকে দেখি আমার, হ্যাঁ? Nogo, nok the nungni babu tongsini baba to. Ha? Ang thaliya to. Baba, ang bono baba. Babu ringsi to baba tini simi. Ha? Bono baba ringdi. Nono sindal nwng oro phai amtwing tong. Nono mobile o ebe rigna kho. Ha? Himle, tini oro thangwi, tini oro asudi, oro asudi. Ha? Buini tangni so nwng somni no phungai khe nukya da? Wansa rok kaisa khe tamo. Bo kha wansa bai se, nono, nono. Tai na rekho te. Aro wansa bai thangwi khumala borok sa, borok sa. Nwng wansano hamjakya hwnkhe wansani ma rwkhe tangwi sa, wansani mai khe tangwi sa, tangwi khe bazar thang pai sa, joto wansani mangla sa. Mairum da wansani. Gari bo ta kha de wansani, wansano hamjakya. Wansano swnam gari. Sab swnam sa. Ha? Ang joto si wansani. Ang wansani mairum bo chaya, wansani gari bo chaya, wansani ri bo paya. Tiprasa rok ri pai wa. Mwkhwtwng rok joto si wansa mang rok kha. Tangkha Tiprasa rok khe mwkhwtwng khlaiya da. Oro da kabui tong ho. Mwsang ya swnang ya klai mono song ni hi. Song ya ang kuni. Song ya. Ang da, ang oro tongphama karon hwnkha hwnkhe wngkha ani bwsai bo gari chalogo hwnkha hwnkhe ani bwsai bai ang o jaga o tongphamani 3 bosor wngkha ta, a logi o saichung rok hwnkhe ba aram nangya bwsai kwrwi hwnkhe bo hwnkha hwnkhe bwsani logi tongkhe ba teisa chao hinwi bwsani logi phai tongphakha ta. Sir, bo bo saichung no wngkha se, driver khlaio gari chalogo. Hwnkhe bo bo saichung manwi rok song chanani riti mote chai maya saichung hwnkhe ba ang phaikha ta 3 bosor kakha. Hwnkhe abo si bisa phuru khe kaham ma khaino choli tongo do ano haino kok rok simi kisa kisa rok sao hwnkhe kunu sao sai rok khe tongo ta hwnkhe abo se. Ekdin salsa hwnkhe bo wngkha ani bwsai swtwina thangsani ano sao, "Nini bwsaino ta sadi a kokno phiya saka hwnkhe chakor suri bwthar khinai, nono nogo kotok suri rinai," ahai rok hinwi ano sao ta. Hwnkhe nwng ang bai sikla ma tongnai, ang bai tongya hwnkha hwnkhe nini bwsaino phano ang bwtharnai, ahai rok hinwi sao ta. Borok dol kaisa no staff no. Hwnkhe ang bo kiriui bwtharjakna kiriui ani bwsaino da bwtharno na tei khan da bwtharno hinwi hai uansugwi bo ano kidnap khlai sigiri se twlango, ang bono hamjakya. Hwnkhe 6 mas bo bai ang ma tongkha. O hi ani bwsai bai hwnkhe oro bisa tongkha sir. Hwnkhe tei 2 bosor wngkha hwnkhe ang wngkha ma tongkha ta Kolkata o. Kolkata bo twlang thango, bong gusti rok tongo ah jaga. Bini kaka song rok, bini dada song rok tongo. Ah jaga twlangwi thangkha ta ano. Hwnkhe ulo khe ani bwsai wngkha bwla, ani bwsai bo FIR khlaijak bini bumungwi. Ano joborjosti twlang thango hwnkhe. Hwnkhe tei ani sir, ma song bo atwi no FIR khlaijak naituklai tongo manya. Hwnkhe ulo bo hwnkha hwnkhe ano buru togo ekdom ani sara deha rogo jotono spot tongo sir, hwnkhe bo ano torture khlaikha, buru togo ekdom totora rogo sebwi ano bolong rogo ma twlangkha, bolongo se pura amtwi twlangwi thangkha hwnkhe saltam salbrwi ahaino thwina thangnai si ama haikhe rogo twlangwi thango, chapati bagan bagan rok twlangwi thangkha ano ama haikhe rogo tonio. Hwnkhe ekdin salsa hwnkha hwnkhe pura ang thwikamung ano wngkha ta. Totra sepmani ang thwikamung, hwnkhe lokha ani bwsai bo naituk thangmang thangmang hwnkha hwnkhe bini room o malai rikha ta, hwnkhe malai rikha hwnkha hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe twi haikhe ta ani bwsai. Hwnkhe sir, ang da, ang hwnkhe tabuk khe abono bini mungwi FIR khlainani bagwi joto lukurokno no sahajyo sano, ano maaf khlai ribadi. Ang wngkha, ang hai khe bo omo hai khlaiwi buini bongso bai, buini jati bai omo hai khe ta wngjabadi. Jotono sana muchungo je chwng bwrwirokno ang sana muchungo, boni bo ano khoroksa khlaiya, kwbangma engineer ni bihik rok bwsarokno bo haino driver ni bihik bwsarokno bo pura bijona kakha phu bo tongmani simino amo hai khe sikiri sikiriwi. Hwnkhe haini bagwino tini o ang no jotoni last wngkha na, hwnkhe bo khe kiriwi sarakya, bwsai bai saimana kirijagwi, walani kirijagwi rogo saya gwja. Hwnkhe ang khe tongwi manliya ta, hwnkhe ani bwsai ano naha nahaya phano ang sai risinai hinwi ang tini o khai ang bwkha torwi sahos khlaiwi sir nono ringmani wngo ta. Hwnkhe abono sir tabuk ang bini mungwi bono ang FIR no khlainai sir. Hwnkhe joto lukurok sana muchung norok bo ano kisa sahajyo khlai paibaidi, bono kisa arrest khlainani, kisa kwrak majra rinani bagwi. Ang sago waisa phano kwlaiya ba, omo hai rok sana se rwngya. Hwnkhe kwlai khe se sio hinmani hai, aboni bagwino joto neta peta hin tongnai rok, joto media person, joto sir jong rok no sana muchung koyo. Kisa ano phai chuba phaibaidi, ang bini mungwi ekdom kwrak wngkok khlainani muchungo. Sir. Rimale rikha sir, haiphano tabuk swk jora kunu action najak kho. Sir norok bo kisa cherwi naidi ta. Ani bumung da sir, ani bumung khe Phuti Debbarma. Para da sir, para hwnkhe Telamura Uttor Maharanipur. Thana hwnkhe, thana da, thana Mongia kami. Bolok bo Mongia kami no sir. Musuno ani wngnai kok. Tai kwrwi kha.